ndipo taketi yosalira ya kampani imeneyi. Takati kufukula Diamond ma 1000 mu dziko la India, komano Black Hope amene ndi wamtengo wapatali kwambiri. Ndipo mmisika ya dziko lapansi akufunikira kwambiri Black Hope. Uwu ndi mudzi wa Kilakadu wansoza 500 feet pansi pa phiri limeneli. Ma researchers athu apeza kuti pali Black Hope wachuluka kwambiri pansi kwambiri pa phiri limeneli ndi 150 feet by 130 feet. Ndipo mtengo wake amene tingagulitse ndi oposera 70 billion. Kilakadu kumakhala mabanja oposera 800 ndi mudzi wachipere, komana anthu akhala malo amenewa kwa mibado yochuluka. Chimene amadalira anthu amenewa kumalo amenewa ndi kulima kokha. Mapiri awo komanso nkhalango zawo ndimene ngati milungu yawo ndimene amadalira. Ndipo ndapeza kuti kwa zaka 5 zimene zapitazi timu ya Nyamata ali njesi wawo kanjuji yakhala ikusakasaka miyala mtengo wapatali kusakasaka m'mapiri amenewa. Olatiloleza kuti tikambise nkodi, komano pali mavuto awiri amene angachitike ndi otana amenewa. Tikakumba pasi 1500 feet pressure komanso kunjenjemera kukoza kupangitsa kukoloka kwa nthaka. Mudzi wonse wa Kilakadu ukhoza kuyiririka mu chidoti chimenechi. Ndipo anthu oposera 1300 ndi amene angafika ngozi imeneyi. Ndipo masilingatilole kuti titsegule nkodi malo ngati amene wawa. Ndiye vuto linanso lachiwiri ndikatikeya amene ndi omenyera ufulu zachilengedwe. Ndangosindwa khulu pena pake kuti iye ndi amene amasatira kwambiri makamaka kampani yathuyi. Ndipo akutolera data ya maprojekti athu onse ambuyomu kuchokera kwa anthu osiyanasiyana bwana. Ndiye tikuyenera kumulongosola kuti tiyambe project yathu yatsopano.